Kei te kōkirihia tonutia te whakaaro kia whakatūria he marae ki roto i te rohe o Poipiripi. I tēnei wā kei te tirohia he whenua e tū mai ai taua marae rā, engari ai rānei ka ea ngā hiahia o te katoa o ngā uri Māori kei taua rohe e noho iho ana. Anei te pūrongo tuatahi a Irena Smith, mai te whenua o te iwi moemoeā. Kei te tuwhera tonu ngā whakaaro. Ko te pātai āhea ka kitea he hua. Those concerns really hit home when there is a tangihanga here and and you know the cry for our marae becomes so much more evident. Tuatahi me whai whenua. Nā tēnei wahine nō te moutere o Tuvalu engari e noho ana ki Poipiripi, āna whenua ki te takiwā o Diamond Creek i tākoha ki te kaupapa. I said, well I've got the land, if you guys have got the marae, we'll put it together. Kei te takiwā o te 3 eka te rahi o te whenua nei kua tākohahia mō te marae o Poipiripi. Engari ko te whakatikatika i te whenua kia tū te marae, tētahi mahi nui. I guess that's our biggest consideration is whether or not we look at investing the pūtea or the money to, to do the initial earthworks before we can then look to build the marae or the whare on top of it. Koinei te whenua tuarua e tirohia ana, kei te takiwā o Laverton. Currently owned freehold by the Filipino community and what we're looking at doing is, is, is consulting with them to see if we can divide a certain portion of it to use as the whenua for the marae. Mā te huruhuru te manu ka rere. Tata ki te 50,000 tāra kua kohikohia e te rōpū. Ehara i te mea kei te tautoko te katoa kia tū he marae e rite ana ki te wā kāinga. Ehara ko tā tātou ki tēnei whenua. Engari me whakatū ai he whare whānui, kia kotahi ai te iwi. Anā hoki kei te kāinga o tātou marae. Engari i konei, nō te mea ka piringi mātou ki te huihui, anei hika te utu o ngā whare hei huinga mā mātou. Engari nā te tokomaha o ngā tamariki Māori e whānau mai ana, e tipu ana ki tēnei whenua, he mea nui anō kia tākoha ki a rātou ngā tikanga tūturu a te Māori. Ki te whakahonohono i a mātou, ki te hari mai o ā mātou tūpāpaku, nā huritau, nā hura kōhatu, wērā āhuatanga katoa. He rite ki ngā marae o te kāinga, kia rite tonu, kia mōhio ēnā whakatipuranga ka hoki ana ki te kāinga, ki te ingoa te marae, ko mōhio rātou nā, nā āhuatanga, nā kaupapa hei whai. Tērā tonu te wawata nui o ngā uri Māori o Poipiripi, e kore e roa ka puawai te moemoeā. Irina Smith, Te Karere.